ودفع البلاء وجلب الرزق وقضاء الحاجات لنا والمسلمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharaini amin. Wa amma kaunul ikhlasil kamili la yahsulu illa bidzikri fa huwa kadzalika. Wa qad rawahu fi rasailihim faqalu inna awwala ma yatajalla lil 'abdi idza ishtaghala bidzikri tauhidul fi'li lillahi ta'ala wa tauhidul mulki lillahi ta'ala wa tauhidul wujudi lillahi ta'ala. Fa idza tajalla lahu tauhidul fi'li lillah kharaja kasfan wa yaqinan an syuhudi kaunil fi'li lahu wa kharaja bi aidan an talabis sawabi alal ibadati wa kharaja aidan anil kibri wal ujubi war riya wa dakhala fi qada'il ikhlasil kamil fafham. Hadirin jemaah salat maghrib rahimakumullah. Kembali bersama kita menghaturkan syukur kehadirat Allah atas limpahan rahmat kepada kita. Dengan rahmat Allah kita berataan sehat, alhamdulillah. Dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala membukakan hati kita dengan hidayah untuk melaksanakan ibadah agar mendapat ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan rahmat Allah kita dapat melaksanakan sembahyang maghrib berjemaah, menunggu sembahyang isya. Semua kita duduk i'tikaf di ruang masjid ini sambil mengikuti pengajian, berharap semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita dan keluarga kita, mengabulkan hajat dan doa-doa kita.
Kemudian salawat dan salam semogalah tercurah senantiasa ke pangkuan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat beliau, juga pengikut beliau yang setia ila yaumil qiyamah. Kelanjutan pelajaran dan pengajian kita sampai di barisan wa amma kaunul ikhlasil kamili la yahsulu illa bidzikri fahuwa kadzalika. Artinya, dan adapun kalau seseorang itu dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas yang sempurna, la yahsulu lahu, kada bisa hasil ikhlas itu illa bidzikri, kecuali dengan mudawamah, kecuali dengan istiqomah, menyebut nama Allah dengan lidah kita, mengingat kebesaran Allah dengan hati kita. Sebenarnya kita sudah melaksanakan zikir dan doa. Setiap kali kita sembahyang, menunggu sembahyang Isya, selalu diadakan wirid. Itu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya kita yang bersembahyang lalu diajak oleh imam berzikir, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. 10 kali itu. Lalu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan fadilat kebaikan zikir itu. Ghafarallahu dunubahu walau kana misla zabadil bahri. Allah mengampuni dosa-dosanya walaupun sekali seperti buih di laut. Itu nisbah kebanyakan aja. Mana ada orang nak merikini buih di laut. Artinya banyak benar dosanya. Walaupun sekali seperti pasir di pantai, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kada memerlukan lagi kita berijazah, sudah langsung warid di Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. 10 kali itu. Lalu Nabi lagi menyuruh, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Kadang ada orang membaca Allahumma ajirni minan nar, sebab dasar daripada ucapan Nabi Allahumma ajirni minan nar.
Tapi kalau menurut Imam Syafi'i, amun jadi imam bagus dijamakkan. Allahumma ajirna minan nar. 7 kali ya. Ini imbah maghrib aja. Lawan subuh, isya kadeda. Kalau ada imbah isya Allahumma ajirna minan nar kadeda. Sebab Nabi kada menyuruh macam itu. Cuman fadilatnya, kebaikannya. Siapa membaca Allahumma ajirna minan nar imbah maghrib 7 kali, mati malam ini. Oi. Anak-anak mati. Padahal jannah. Dia masuk surga. Ada juga ketentraman hati kita, kedamaian hati kita, kada pati banyak stres. Bahwa aku kan masuk surga, Nabi madahkan. Aku 4 berzikir, berwirid Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, ya kan? Kemudian wirid-wirid yang kita baca imbah sembahyang maghrib itu asal usulnya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna fatihatal kitab wa ayatul kursi wa syahidallah mu'allakun tahtal arsy. Itu ayat-ayat itu bergantung kayak kendil, kayak lampu di bawah aras, di atas aras, gantung lainnya. Ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat Jibril membawa turun kepada Fatihah, ayatul kursi, amanah Rasul, syahidallah. Lalu ayat ini protes kepada Tuhan. Atuhbituna ila ardika wa ila man ya'sika. Untuk apa kami dikirim ke dunia? Di dunia itu sarang orang berdosa, sarang orang maksiat. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita tuh jangan kada umpat bewirid, umpat berzikir. Dosa diampuni Tuhan, bila kada berdosa lagi lalu kan hati kita tuh ampih kadap. Ampih kadap. Lalu tarang hati. Nang kaya orang tarang hati sudah juga dipadahkan. Orang nang tarang hati itu sepakat aja kita bertahan sudah bahwa Nabi itu orang nang paling tarang hati. Ya mudah-mudahan kita kawan menuruti Nabi. Dasarnya dulu kita berzikir, lalu dosa diampuni, tarang hati. Orang nang tarang hati itu ujar Nabi, at-tajafi andaril gurur wal inabati lidaril khulud. Kalau urusan dunia mau aja mengalah. Tapi kalau urusan akhirat dales carik di tangan melapas kada. Nah itu akhirat. Sedunia ini ya paling sebatas umur kita. Ya ta? Paling sebatas hidup. Tapi kalau akhirat abadal abidin wadakhalad dakhirin. Selamanya, kalau kita bahagia-bahagia selamanya, kalau kita untung-untung selamanya. Tapi kalau kita sengsara, menderita selamanya. Oleh karena itu jangan dikorbankan kebahagiaan hakiki dengan kebahagiaan sementara. Kalahkan saja dunia ini, turuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah lu angkat itu. Nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hasirin. Nabi Muhammad itu tidur di atas tikar daun kurma.
Sahabat yang kasih dengan Nabi, sahabat yang cinta dengan Nabi menawarkan jasa. Ya Rasulullah, lawittaqadnaka wita'an. Melihat Nabi bangun guring bebalar belakang. Apa nang dirabahi tikar daun kurma? Tabangat pada tikar puron. Lalu Nabi kita Muhammad SAW mengomentari. Nabi kada menolak. Cuman menyuruh berpikir. Ujar Nabi, innamad dunya mislur raqibi. Orang hidup di dunia ini kada lainnya kayak orang menunggang unta di gurun Sahara, kauyuhan, panat, lalu tak dapat pohon singgah istirahat. Kayak kita nih, tujuan kita ke akhirat, singgah di komplek ngapa enggaknya sini singgah pahadangan hidup aja singgah. Tapi ujian Nabi sumaraha wa tarakaha, dia berangkat dan dia tinggalkan. Marah aja Nabi kayak ini asal kau beribadat aja. Amun kita ditawari orang tilam, guring di atas tikar purun, hakunlah pen ulun ulah akan tilam, hakunlah sampean, hakun benar, ya kan? Aneh. Cuman di mana kita? Nabi itu tarang hati memilih akhirat pada dunia. Guring kada betilam, lapik tikar daun kurma, imbah sembahyang asar. Cuma kita tuh mengkritisi diri kita, kayak apa kita? Kayak itu Nabi. Imbah sembahyang asar, kada berwirid lagi Nabi, kada berzikir lagi Nabi, kada berdoa lagi, langsung meninggalkan sahabat. Kenapa Nabi kada berzikir? Kenapa Nabi kada berwirid? Biasanya Nabi mendoakan kami. Masjid ya Raudhah. Raudhah itu masjid Nabi Bahari. Rumah Nabi ya makam Nabi. Dihiga masjid di situ rumah Nabi. Begitu Nabi masuk ke rumah, lalu keluar, sahabatnya langsung aja berucap, ma baluka ya Rasulullah, kenapa sampean meninggalkan kami? Kenapa sampean kada berzikir, kada berwirid lawan kami, kada mendoakan kami? Apa jawaban Nabi? Tazakkartu tibran min dahabin. Aku imbah salam tadi, lalu Allah Ta'ala mengatakan aku di rumah ada diisi emas hadiahan orang. Tibran itu sebikah 116 gram. Ini Nabi nang orang tarang hati, nang pasti boleh ke akhirat. Akhirat itulah tujuan kita. Kalau hendak sukses, sukseslah di akhirat. Kalau hendak bahagia, bahagialah di akhirat. Dunia belum jaminan kesuksesan. Dunia belum jaminan kebahagiaan. Aku ya Nabi keingatan di rumah ada berisi emas 116 gram. Pakarihitun abi tahalailan. Aku sangat tidak setuju memalamakan semalaman. Itu Nabi panggil. Nabi itu malaikat kah?
manusia nang tarang hati nang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala hendak selamat turuti Nabi Muhammad. Amun kada kawas 100%, 10% barang. Asal ada juga toh potongan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guring lapik tikar daun kurma. Orang hana mulahakan tilam kada usah ya Nabi. Ada besi emas diberiakan. Bila pen madakan bungol kafir. Kasar tak? Sebab kita wajib mengatakan Nabi Muhammad itu patonah, sidik, amanah, tablik, patonah itu artinya pintar, cerdik. Orang nang pintar itu yaitu nang mengutamakan akhirat. Sebabnya kita pacang bulik ke akhirat barataan. Ulun pian bebacaan di pakauman. Bibinian pang orangnya beratus bibiniannya bu jurang. Amun pian guring ditilat ditikar daun purun. Ada besi emas 116 gram pian beriakan lah. Bedaro pian menyahuti pintu. Kada hulu guru ya tembadai manusia yang bubungul pintar. Banyak bungul pada pintar. Nabi banyak pintar pada bungul ya. Mari apakan juga emas tak? Jual aja. Nukar tilam lo. Nukar kulkas. Ya, nukar AC. Apabila jom sedekah, sisanya itu orang pakauman, orang sini pun ada, masjidnya sudah luar biasa. Mudahan kita sampai ke mati menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala. Itu nang tarang hati tah. Tidak dapat ikhlas yang sempurna itu kecuali dengan mengakali zikir. Bahwa kadzalika macam itulah jelasnya mun hendak ikhlas yang sempurna banyaki berzikir. Kada secara khusus zikir mengamalkan zikir-zikir yang dianjurkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita itulah apabila melihat hati kita tuh kada katuju mun kaya itu baca zikir aja Nabi. Alhamdulillahilladzi afani wa mabtalani wa faddalani ala katsirin min khalqihi tabdila. Melihat orang alhamdulillah kada kaya itu. Lalu bila kita baca nang itu batin kita kontak dengan Allah. Maka orang itu dipelihara oleh Allah kada kaya itu. Bisa juga mengangkat di masjid nih. Bila makan durian, tuh di manakah dasarnya itu belum kada paham juga. Minum di kulit durian supaya jangan seteguk. Ya, pada duanya ada. Alhamdulillahilladzi afani wa mabtalani. Alhamdulillah. Tuhan yang telah maafiatakan aku dan kada memudaratkan nang aku makan nang aku minum. Selamat. Itu kan. Alhamdulilladzi afani wa mabtalani wa faddalani ala katsirin min khalqi tabdila. Insyaallah kita bisa menuturkan ucapan alhamdulillah kalau kita hidup ini urusan dunia jangan meninggal orang nang di atas. Tinggal orang nang di bawah.
Artinya di bawah itu status hidup di bawah garis. Ini kada mengisahkan orang ulun jua. Ulun babacaan di seberang Benua Anyar itu di Sungai Jingah, di situ ada karamat Surgi Mukti kah? Surgi Mukti. Bulikan ceramah di situ, bersepeda motor lagi anum. Sampai ke Masjid Raya itu ada orang berjual gelembungan. Ngak. Kakanakan guringan sudah. Nang toha kadeda. Ringak berjual. Kusinggahi. Pak, ya. Apa je? Ini menjuali siapa? Lingai. Di halaman Masjid Raya di jalan situ kan. Kada aja kalau ada orang namaras kasihan lawan aku. Nah, kita kalau hendak dimarasi Allah, kalau hendak dikasihani Allah, kasihani makhluk Allah, kasihani hamba-hamba Allah. Ini aja kan kita bersumber dalam tarang hati. Berapa jauh sebuting gelembungan berbunyi ngak tuh 1000 gin jaya. Lalu kan kita alhamdulillah hidup kada berjual gelembungan. Memberi kada nukari barang bayari. Alhamdulillah ya, ampih membunyiakan sampai ke rumah. Biasanya lu mengatuk lawang. Ini kada dikatok lawang, ngak.